Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн пысӑк уяв ҫывхарать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Кӑшарнире Турра ӗненекенсем пӑрлӑ шыва кӗрсе тасалаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра сӑвапланӑ шыв сиплӗ пулнине ӗненеҫҫӗ вӗсем. Шупашкарта Кӑшарние хатӗрленме пуҫланӑ. Бензопӑчкӑ, мӑлатук сасси Атӑл хӗрринчи арҫынсен Таса Троица мӑнастирӗ ҫумӗнче ир пуҫласа каҫчен янрать. Кӑҫал кунта шыва кӗмелли тӑватӑ вак пулӗ. Кашнинех икӗ енчен кӗме май пур, ҫавӑнпа та кӑмӑл пуррисем пурте пӑрлӑ шывра чӳхенсе тасалма пултарӗҫ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, кунта 10,000 ҫын шыва кӗрӗ. Урамра шартлама сивӗ мар пулин те хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем ҫинчен манмалла мар. Уяв каҫӗнче йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем тата тухтӑрсем вак таврашӗнче сыхӑ тӑрӗҫ. Пирӗн купельсем шыв пулать это пӗр метр та 30 сантиметр. Вӑл ҫителӗклӗ ҫынсене шыва кӗрсе тухмашкӑн. Тӗпӗ пирӗн йывӑҫран, боковинӑсем тоже йывӑҫран, ҫавӑнпа нимле хӑрушлӑх та ҫук шыва кӗмешкӗн. Ну, кӑҫал эпир ҫӗнӗрен турӑмӑр купельсене, йывӑҫран, йывӑҫри материалсене ҫӗнетрӗмӗр. Кабинки, вот ҫынсем переодеваться тумалли кабинкисене ҫӗнӗрен турӑмӑр. Ваксем патне пымалли ҫулсем пулӗҫ. Ҫынсене хывӑнса тӑхӑнма палаткӑсем, хушма ҫутӑ хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Кашни килекенех вӗри чей ӗҫме пултарӗ. Кӑшарни шывӗ сӑваплӑ, чирлеттермест теҫҫӗ пулин те тухтӑрсем асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Шыва кӗме чылай маларах хатӗрленме пуҫламалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла, сивӗ шывпа сапӑнса кӗлеткене пиҫӗхтермелле. Унсӑрӑн чирлесси часах. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Олег Якимов.